Сунтардааҕы коррекционнай оскуола базатыгар эбии эбийиэк тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Бэлиэ түгэни көрсө коллектив номнуо маҥнайгы бэлэхтэрин тутта. Салгыы Сунтардааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Бу чоҕулуччу көрбүт эмдэй-сэмдэй кырачаан оҕолор Сунтаардааҕы коррекционнай оскуола иһинэн тэриллибит оҕо саадын иитиллээччилэрэ. Манна иитээччилэр күннэтэ сайдыыларыгар бытаан, доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору көрөллөр-харайаллар. Оттон оскуола саастаахтары үөрэх эрэ чааһынан буолбакка, эт-хаан өттүнэн эмиэ сайыннараллар. Бу интэриэһинэй хайысхалаах оскуола бүгүн үтүө сонуннаах. Олору биһи быйылгы улахан үөрүүбүттэн интернат киирэнэр үлэҕэ бу хас да сылы туруорсубут туруорсубут онутун оҕолор барахсатта тустарыгар баһаарынай өттүнэн толору эппиэттиир таас корпус аһыллар. Онон былаан оттон биһиэхэ Россельхозбанк филиала хайыҥаттан хибээстэспитэ. Онутун дьэ оҕолорго тугу эрэ көмөлөһүө этибит диэн, тугу көмөлөһүөхпүтүн сөбүй диэн, уонна элбэх тэрилтэттэн таламмыт именно эһиги тэрилтэ аатын таллыбыт диэбиттэрэ. Сунтаардааҕы Россельхозбанк тэрилтэтэ Сунтаарга аһымал акциялары тэрийэринэн инники күөҥҥэ сылдьар. Кинилэр Айыы киһитэ аһыныгас, күн киһитэ көмүскэс диэн өс хоһоонун тутуһаллара кэрэхсэбиллээх. Директор Николай Николаевич Макаров бэйэтин инициативатыттан адреснай бу көмө Сунтаардааҕы коррекционнай школаҕа оҥордо. Үс комплект компьютер бэлэхтээтибит, настольнай кинигэлэр, развивающая программа уонна игру оонньуулар. Барыта оҕолор барахсаттар тустарыгар Ньургуйаана Григорьева, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.